Kay tutapaj parlasha nini, libro de Salmos, capítulo 25, verso 4 y verso 5. Libro de Salmos, capítulo 25, verso 4 y verso 5. Ñachu charipanchik. Ñuka shimita yachachu. Ñukamanta willashpa kawsachu. Ñukamanta kaparishpa kawsachu. Ñukapak shutipi hampishpa mañash kawsachu. Ñuka obrata wiñachichu. Ñuka ruranata hatun chaypimi kaypi churarkani ninmi wawqikus panikus. Muéstrame. Shuk iglesiaman pushamukpi, shuk iglesiaman shayachikpi, iglesia local mana kacharisha nikukpi pushamurkakuna. Pushamukpika wakayta kallarirkani. Ñuka iglesia rurashka, trabajashkaka achiniku Mariaito. Bien adecuado mari Dios. Kunanka kuti imamanta kay lugarpipish kuti churanki. Maypitaj tiyarisha, maypitaj kanti kallarisha, imalaya tukusha Yayito. Chawpi tutakuna hatarishpa, Diosta mañashpa, kutin wakay kallarishpa, kunguri kallarishpa nirkani, Yayito, Yayito Dios, crinimi, crinimi, kaypipish, kaypipish, Yayito kanpak wasika propiomi tiyarinka, kanpak lugarka propiomi tiyarinka, crinimi Dios. Killakuna pasashka washa, killakuna pasashka washa, achiklata rikuchirka. Kayta puri, kayta ri, chaymunmi tiyakun, chay cajata hapinamun ri. Pero chay cajata hapinkapak nirka nishpa, ama washata tikra rikunki, ama washaman vueltata kushpa shayarinki, sino rikushpa ri nirka chay cajata hapinkama. Chaytaqa nishkapi, cada pasopi, cada purishkapi, cada sarushkapi nishka sarushpa ri, chaypimi ñukapak preparado tiyakun nishka. Wawqi pani, 38 años paktachikuna, fundadores de iglesia evangélica, evangelio apamu wawqikuna, kallarichikuna, materialta apamukuna, cantayta kallarikuna, ima shuti pani chari o joven chari karka, señorita chari karka, anciana chari karka, pishi kallarirka antes de 38 años cantayta, pishi maestro de la iglesia karka, pishi predicashpa kallarirka, yuyarishun. Chay yayaka kawsakunchu, chay mamitaka kawsakunchu, kuruta kallarichika yurak umita tal vez kanka, tal vez nanaywan kanka, pero Dios nirka, kantami kaypi sakini, kantashpa kallari, kaypimi sakini, willashka kallari, shinashka chay entindik Dios rimashkata uyajuna, kasukuna, manchakunaqa mana ladoyashkachu, kunan tutaka rikun nishpa, 38 añostami paktachikuni, pagui nishpami ninchik wawqi panikos. Enséñame tus sendas. Ñuka purinata yachachi. Ñuka rimanata yachachi. Enséñame en tu verdad. Enséñame porque tú eres el Dios de mi salvación. Wawqi pani. Kay. Cristota yuyarichu. Mashna wata crikta kanki. Mashna wata bautizarishkata kanki. Mashna watata pushashka kawsanki. Evangeliopica mashna watata sufrinki. Mashna watata wakanki. Chayman yaykunkapaja, 38 añosta pajtachinkapaja, 40 añosta pajtachinkapaja, boda de oro pajtachinkapaja. Chika kaykunatama katina kanki. Kaykunatama pasana kanchik y kaykunawanma kallarina kanchik. Número 1. Tienes que mejorar su camino de vida cristiana. Proverbios capítulo 5, verso 21. Nuestros caminos están a la vista del Señor. Él examina todas nuestras sendas. Los caminos del hombre están delante de Dios. Y Él registra cada palabra y cada obra. Él registra cada palabra y cada obra. Buenas noches. Uyakunkichikchu. Uyakunkichikchu. Ima nishkami. Tienes que mejorar su camino de vida cristiana. 38 años vida cristiana pica. Mashnakuna wiñarirkanchik. 38 años pica. Mashna shuk wawkika, mashna watashi presidenteka tukurka. Kay shuk watataka mashna wawki kutin pushak tukush tesorero tukurka. Chay horaska imalayashi karka ofrenda. Imashinashi karka paypak trabajo. Tal vez alli killkanata mana yachashkanka. Mana alli amu rimaypi rimashkanka. Pero gracias a Dios, Diospak Espíritu ocupashka runakuna chawpita tuta hatarishpa Diosta mañajuna urkupi pakarijunaka mana kuna punlla shina ñukanchik killkana yachak shina, sino chay yayitukunaka apamushkami, rurashkami, tiyachishkami, yachachishkami. Kunaka yayitu ninchik pagui señores maki waqtashun. Qué lindo. Mejorashkankichu? Iglesia Curisisa, yaykushaka mejorashkankichu? Alli tukushkankichu? Yuyari, imashina shamurkanki miembro de la iglesia? Imashina kallarirkanki yachanata? Imashina kallarkanki Diosta mañanata? Imashina kallarkanki Diosta kaparinata? Imashina charirkanki Diospaj asistencia? Imashina charirkanki? Kunaka yuyari, ñama 38 años paktashka, 38 años vida cristianapika shinashaka alli tukushkanchikchu o peor tukushkanchik? Uyaychik. Yo creo que mejoranami kashkanchik 38 años, 38 años. Uni wataka sinchi runa, sinchi warmi. Chaypak Yayitu Diostaka pagui nishpa kawsak, Diosta sirvik, maduros runa, maduros warmi. Yayituta sinchita kaparishpa, kashnami kawsarkani Yayitu, kunaka kashna kawsanata yachachi, kunaka kashna servish kawsasha, kashna kungurishpa kawsasha, obra apasha nishpa. Uyankichu? Año 1990 pi diácono yaykurkani. Wambrito. Ishki wawa pushashka. Uchilla cuartito arriendopi kawsak. Mawkita ropa churashka. Cargadorcito. Ishki kinta aparishpa callepi purik. Rimanata mana yachak. Alli killkanata mana yachak. Ni alli Diosta mañanata mana yachak. Jovencito yaykurkani. Año 1990 mataka. Shamushkanimi. 13 añosta Diácono tucushpaca ni shuk watata mana llujshirishpa, ni shuk watata mana saquirishpa, ni shuk watata mana ladoyashpa. Gracias a Dios, chay wawkikuna yachachikkunaka parlarkami, rikuchirkami, kashnami diácono tukuna kanka, kashnami servina, kashnami cultopi shamuna, kashnami tiyarina, kashnami. Gracias wawki, pagui nini ñuka Diosta. Pawkiwan pagiwan partiku wawkikunaka ñami Diospaj presenciapi chayta uyarishpa mayta rishpapish wakashpa preocupashpa Diospaj obra pagirishpa kawsani. Gracias. 13 años. 21 años de pastor. Total, 34 años también. Purishpa, sarushpa, wakashpa, kasukpi mana kasukpi, rimajpi mana rimajpi, kullkisito illajpipish, mikunita tukurijpipish, Yayito kanpakmi kani, yachachilla, ayudaylla, ugllaylla. May horaskama chari rimanataka sakisha, may horaskama yaya kaparina sakisha, ima horaka samarishami, ima horaka Dios nishpa katikunillami, purikunillami. Diosta servinaka sumakmi kashka, mejoranami kashka, allichinami kashka, preparanami kashka, mashkanami kashka, kunkurinami kashka, urku pakarinami kashka. Yayito Diostaka pagui nishpa, pagui nishpa kawsakami. Chaymi mejor trabajo kashka, wawqi pani. Mejorakunwichu? Uyankichikchu? Mayqinkuna sakish puri. Shuk watata kay iglesiapi. Kutin kay washaqa alli kantaq tukuku. Kayshtaqa shayshpala kurish. Tranquilo, nomás. Mana yuyaj kanichu mawrash alli tukushallami. Ninkakamaka punllaka pasakun, wataka pasakun. May horaskamata alli tukushun ari wawqi pani. Allichinami kanchik ñukanchik iglesia, allichinami kanchik ñukanchik congregación, rimanami kanchik, parlanami kanchik, Yayito munashinami mejor cada wata shuklaya, shukta wata shuklaya nishpami Yaya Diosman honra y gloriapak servishami kawsana kanchik wawqi panikos. Dos, tienes que mejorar cada día de su vida cristiana. Deuteronomio capítulo 31, verso 8. El Señor mismo irá delante de ti y estará contigo, no te abandonará ni te desamparará. Por lo tanto, no tengas miedo ni te acobardes. Buenas noches. Yayito Dioska, Diosta servisha nijunapak, cantasha nijunapak, Yayito wasipi kawsasha nijunapak, Diosta munaypi kawsasha nijunapak, payta mana kunkarishpa kawsakunapaka, Yayito shimikninmi, kanka cada purishkata, ñukami ñawpani, ñukami rimachini, ñukami yachachini, ama manchaychu, kanwanmi kani ninmi, wawqi pani, kan maypi kajpipish, kan alli cantasha nijpi, alli rurasha nijpika, Yayito Dioska pushashpa purikunmi, yachachikunmi, hatarichikunmi, cuidakunmi, chaymanta pagui Dios nichik wawqi panikos. Mejora tu asistencia a la iglesia. Cada wata. Mejorana peor gastas. Hasta wawqiko cultoman shamunki. Es que ñuka tiempo mana tiyanka, ñuka katunitanka nika. Diáconokuna, uyankichik kay diáconokuna, kankunaka puntualkunankichik kay nachu, kay ladokuna puntualkuna purikunankichik nachu, demasiado hatunta sacerdociokunami kankichik. Cierto. Diáconokuna faltando 20 minutos kunkurikunachu. Faltando 10 minutos ña iglesia chayakunachu. Chashnachu? Iglesia yaykush kimsa killakami volak tukukun, volak tukukun. Chayman ña 5 minutos atrasan, ña 10 minutos atrasan, ña ladoman shayarin. Wawki shamuyari, tiyariyari, apuri. Ña wawkiku ñami shamuni, ñuka armankaman atrasani, kutin peor. Diosta sirvijuna, Diospakta mashkajuna, Yaya Dios wasim shamushpaka, Yaya Dios wasipi tiyarisha nishpaka, cantasha nishpaka, kanpak diaconadota, kanpak como miembro asistencia, kanpak coro cantanapika, puntamu shamuy, utkamu shamuy, ama rimashka kaychu, ama phiñashka kaychu, kanraj alli tukuy, utka shamushpa tiyari, Diosta mañay, prepare kanpak vida cristiana. Ama qhella tukush kawsaychu, ama aburririchu, ama rimashka kawsaychu, ama mal visto kawsaychu. Shukshi, alli tukunami kanki, preparanami kanki, mashkanami kanki, Diosta servinami kanki, puntual yaykuy y puntual tiyari. Chaytami nikun. Ñukaqa mejor rini. Mejora tu responsabilidad. Diáconokuna ima churasakun mejor iglesia randi ima rurasaki punkuta phakishpa sakin nachu wawki. Ni iglesiata pintash mana sakin. Pani kurupi pushak cocina apakunapish 50 plato hapin 35 sakin. Kay walta sakin los demás chinkarishka phakirishka imata rurapashun. Mejorakunchu iglesia? Wiñarikunchu espiritualmente, materialmente wiñarikunchu? Chinkarikun, tukurikun. Hasta mana chayta alli ruranchik, alli kawsay tukunchik. Wawqi pani, allichishun. Ñama 38 años. Ña mana chay laya culto rurana kanchik. Lo mejorana kanchik, allichina kanchik. Kurush asistencia charina kan, mana atrasana kan. Killa warmikunaqa purisana purisa. Maypi kanki paniko? Kaypi kanika turikuña shamukunika ima ninki? Chayshpaka kutin perdonta mañankachu? Perdonaway pastor kaymanta atrasani ninkachu? Urtak rikukunilataq ñuqaqa cigachu kani. Kayshukkunapish atrasanka, ñuqalatapish ñawita rikushpapish rimanki, ñuqa ñawi rikushpami kay celularpi kayanki. Kayshuk punchak shimiyari, pastorka tukuyta rimanka, tukuyta rikunka, tukuyta yachachinka wawqi, ñukunchik vida cristianaka lo mejorta rurana, lo mejor asistencia charina, participacionta charina, cultokunapish puntual yaykuna, tiyarishpa 38 años ña mana chashna kawsashun, 39 años chayankapaka kashna rurashun, kashna trabajashun, kashna wiñachishun, kashna tiyarishun y kashna servishun nishpami katina kanchik wawqi panikos. Aleluya. Uyakunkichikchu? Pastores, buenas noches. Ama piñarinkichik. Kanpa congregación mayrata musicokunak chayan. Musicokunak bien uniformadiochu. Puka punchus tukikuna puka punchitochu. Mana rimakunichu. Yayap shimin parlo pastor yachinkichik muy bienta. Ñet kanpa iglesiapi historia churado shayakunmu. Mushuk runa churado shaya tata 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 chin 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 chin. Mayrat mijuringa. Mayrat wiñaringa, mayrat yachinga. Nachu pastor Angelito? Chaykuna paykuna rikuchun. Mana chaychu. Yaya orden, disciplinado, corregido, yachachido. Musicokunaqa ña, músico mejorana peorashkakuna punllakunaqa ña rogados. Culto kallarina horami, ay, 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 horata chutakun, gana chura, ta, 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 chi, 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 pu, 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 pu. Músico faltando media hora, 35 minutos, faltando 40 minutos, ña Diosta mañakuna, kungurikun, listo. Buenas noches, yanguis manicos. Chaykunak tiyanchik iglesiapika, rogados, Ñukanchik pitaj ayudanka, pitaj karanka, pitaj reconocenka, no sé chayta paykuna rikuchun. Yaya Dioska pudipa kakpi, valipa kakpi, ruraypa kakpimi yachachin, ruraypa kakpimi donta kun, capacidadta kun. Wawkikus iglesias, ñukanchik iglesiata mejorana kanchik, allichina kanchik, buenos cosas trabajana kanchik, mejor rurash kawsana kanchik, Dios munaypi kawsana kanchik wawkikus panikos. Aló, allichu. Pudishaka makiwaktichika. Chika atrasakuna, utka mana shamukuna. Ah, rikchaykunaka ña rugada uriaykuna, cantakuna. Viva Dios, aleluya, Señor, aleluya, Señor. Mejor coro iglesia. Ensayo mana shamun ña domingo ñami con. Turico papacito, yo se lo pagué, ñañita, kaypimi ñuka puesto, kaypi shayarisha, kaypimi cantana kani, ah. Culto rikurinchu, yachimuk shamukunchu. Kunan ñallam rikusha kuri sisaka kurukuna mashnami kashka cuenta rishami porque ñuka punlla yachapi cuentarkani mashnami y chay chaykunalla kunan cantarka, perdone pastor. Pastor lista charinguimi chayta pasachinki kunanka rikush abri imalam kanta kaya nin. Pastor Alejandro mi culpa charin imak kayarkankichik payta imak pushamurkichik payka chashna sakirin kunan rikushun. Pushikunaka, pastorka, liderka, kankuna shamuchun nishpa, kankuna yachachun nishpa, iglesia entendichun nishpa, kay pastorta kayashun, kay yachachikta kayashun, kaymi faltan nishpa, preocupados jutarishpa, Diosta mañashpa, ayunashpa, kullkisituta gastashpa, tiempota kushpa, organizashpa, kay tiempota rurashun, kay tiempota kawsankapak, kayta apamushun, tiyachishun, yachachishun, uyachunkuna. Kutin shamukunaqa, yachakkunaqa, tiyarikunaqa, miembrokunaqa, maypitaj kasukunchu, shamukunchu, tiyarikunchu, yachakunchu. Ñukuchik tiempota mashkanchik, ñukuchik horasta mashkanchik, wawqi panes, kay tuta mensaje uyarichik. Kanpak iglesiapi practicay, kanpak iglesiapi yachay, kanpak congregacionpi entiende, cada iglesia. Yayituta mejorta sirve, mejorta cante, mejorta ruray, tantanakushpa Diosta servishun, mejorashun, allichishun. Yayitu Diosqa ñukuchikmanka yachanatapish, yuyaytapish, rimaytapish, cantanatapish kushkami preparashun. Mana Diosqa mana killa warmikunata, Diosqa mana killa ninchu. Tal vez de en vano digana pasakunchik. Shunkumanta sirve, shunkumanta cante, shunkumanta tiyari, Diosta sirve mejorta. Aló. Ñawikunas ña cambiarishka kunanka ña. Allichu mamita. Entendikukichichu. Dios kanimanin. Mejora tus ofrendas. Mejora. Mejora su bendición. 38 años de vida cristiana. Rikikuna Himalaya rimanchik. Ñukuchik wawakunapish shinashpaka. Kuna punllakuna rikuyka. Runapak wawakunaka. Campopi kawsak wawakunaka. Ña profesional tukushka. Ña yachak tukushka. Ña entendido tukushka. Avanzado, avanzashka. Gracias a Dios. Mana runaka, runa yaya mama, mana munashkamanta, sino Dios preparashka, Dios allichishka, Dios yuyayta kushka. Kunanka hatun curulkunapi, hatun puestokunapi, hatun empresaspi tiyarishkakuna, mandakuna tukushka. Chay wawakunaka maypita kawsakun. Chay yachak wawakunaka maypita purikun. Chay entendik wawakunaka may Biblia kawsakunchu, yachakunchu, entendikunchu. Dios shimita apakunchu, kanpak churi ushushi pushak tukukunchu. Si kanpak churi pushak tukukpi, alli kantakpi kanpak ushushi, kanpak hachu, kanpak masha, Diosta sirvi pagui nishpa kushikun. Ñuka wawaka 38 años pimi kunanka paktachishka, kaytami rurakunishpa pagui nishpa maki waktash wawki panikos. Banca chayllataj, silla chayllataj, pulpito chayllataj. Wawqi, ñuqaqa carrota mana charqani. Nunca manarqani carro manejanata, kunan payalatas tak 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 nishpa purini. Mas wichip thankash uri volachishpapish. Nunca manarqani chofer tukunata, kunan mas lado lados mas que sin señalíticas pasarini, imachqachu carrola volachu. Uyankichikchu? Ñuka Dios wawakuna bendeciado kanchik nachu. Alli mikunitayuq, alli churashka, taytan trabajito kushka, agricultor kushka, pagui nishpa kawsanchik. Kuti chaykunaka ima ninta kuti iglesiapika. Ñukanchik mana charinchik, ñukanchik pobrella kawsanchik, illa kanchik. Imatataq churashun, imatataq ofrendashun, kashnalla kanchik turiku. Iglesia wiñarichun nishpa, iglesia bendeciado kachun nishpa, iglesia wichimun richun nishpaqa, obra wichimun richun nishpa, obra alli kachun nishpaqa, ñukunchik kikin bolsillitumanta ofrendata surkushpa, ofrenditam churashpa. 38 años pi pajtachinkapami 2023 tukuchinkakamami 50 centavos ofrendarkani, 25 ofrendarkani, dólar ofrendarkani. 25 centavos ofrendakunaka, kunaka 50 centavos, 50 centavos ofrendakunaka, kunaka dólar, dólar ofrendakunaka 2 dólar, 2 dólar, 4 dólar aumentashpa. Yayito, pagui papito, pagui Dios, allitami trabajani, katunimi, randinimi, pagui nishpa, bendiciashpa kawsana, kanpak ministerio, iglesia ñawpaman richun wawqi panikos. Aleluya. Uyankichikchu? Uyakunkichikchu? Sinchi makiwaqtashu pagui nishun kunan kay horas. Superar cada uno en el ministerio. Primer Juan capítulo 5, verso 4. Porque todo el que hace, el que nacido de Dios, vence al mundo, esta es la victoria que vence al mundo, nuestra fe. Gracias. Shuk kutin kashna ñukataka yayito, shuk yayito kashna rima. Kankunaka iglesia, iglesia purikunkichiklla. Yachakunchik ninkichik, estudiakunchik ninkichik, imas pobremi kankichik. Kaya minchash kankunawanllaka picha pampanka, pichaman ataudkuna kankuna yuyarinkichik. Kaya mincha ima charina, ima carroyuq tukuna, wasiyuq tukuna, kankuna na yuyankichik, solo ima Biblia solo soltarinkichik. Shuk yayito chashna ñukata rima. Pero imata yayito na ima rurakunika yachakunilamichu shimitaka. Wawa, iku kanka hatun haciendata randinata, hatun carrokuna randinata yuyari cristiano nirka ultimotaka. Ñuka hawa cielo rikushaka nirka, papito, primeroka kanpak obrata rurasha, kanpak obrapi trabajasha, pagui nishpa kan munashina kawsasha, chay washaka yayito kanka imatapish bendiciankillami, kunkillami, pagui nishpa chaskishallami nirkani. Uyankichu? Kanka kutin imamta yalli sustarinki kutin. Ñukucha aycha trabajo ni chiri mana nin, ni tamya mana nin, ni wayra mana nin, ni COVID shamushka mana nin, ni vacunador na nin imakuna. Quiera lo quiera, me voy. Kutin iglesiamunka. Pastor justifican ñuqata kun wiksa nanashkamanta mana shamuni. Kunakari maypish Venezuela tukuykuna mayta rish wañuchikunimi manchanik kuti semanapi shamusha. Wawqi, pani, hatarishun. Diosta servishun, Diosta mashkashun, Diospa obrata rurashun, trabajashun, luchashun, katishun. Yayitu Dios munashina kawsashun. Evangeliopi kawsashun. Ama mundopi enredarishun. Ama mundo munaypi kawsashun. Ama mundo viciopi kawsashun. Ama mundo chay ruranakuna ama shayarishun. Crikmi kani, evangélicomi kani, chaypi kawsashun, chaypi sinchi fiel kana kani. Turusta churan, común entero llukshirin. Maypi bailom tiyari, chayman shayari crikkunaka, coro cantijunaka. Chawpi cuerpoka Diospaj, chawpi cuerpoka diablopaj. Shayak, shayak, ña kuyurin, ña, ña conoce, imbarus pastor mana lado iñilata bailasha. Chaymantami ñukuchik comunidad, chaymantami ñukuchik iglesia, chaymantami ñukuchik sociedad, evangelioka mana wiñarishka, mana mirarishka, ñukuchik testimonio tukurishka, ñukuchik testimonio mancharishka. Yayito ruraj wawkikuna, Yay Dios servij panikuna, hatarichik, wichi cielota rikuychik, Yayito shimita willaychik, parlaychik, kungurichik, Diosta mañaychik. Kanpaj familiata iglesiapi apamuy, wawata apamuy, churita iglesiapi churay, yachimukachay. Kanpaj wawaka mana ima nisha ninchu, ni abogado, ni doctor, ni ingeniero. Kay pachapakllami yachan, entendido. Hawa pacham rinata, maski wakuna profesional chashash, hawa pacham rinata yachachishun, iglesia apashun, pushashun, chaypi chura, chaymi mejor bendición, yayapaj mamak mejor recompensa en cielo. Aleluya. Supere su vida cristiana. Tukuchini kaywan. Maduros en la vida espiritual. Primera de los Corintios capítulo 13, verso 11. Cuando yo era niño, hablaba como niño, pensaba como niño, razonaba como niño. Cuando llegué a ser adulto, dejé atrás las cosas del niño. Pastores, sinchi tukushun. Perdóneme, ama wawa tukushun. Shayarishun. Durota shayarishun. Bibliawan shayarishun. Dios shimita parlashun. No importa kanpak iglesia chusku pichka sakin, no importa. Bibliaqa tiyakunmi. Apunchik Jesús, Apunchik Jesús nijkunallaka mana rinkachu, mayjanpish ñuka yayapak munaypi kawsakpi, ñuka yayapak shimita chaymi rinka ninmi. No importa que tenga 300, 200 mil, eso no quiere decir nada. Verdadero cantajunata, verdadero servijunata, verdadero obrapi prikujunata, chayta ñukanchik shayachishun, yachachishun, preparashun, mashkashun, Diospaj kawsachun. Mayqin pastorkuna bien celosokunama. Pero kankuna pastor na kankichikchu, kankuna carro churash. Ñuka pulpituka, ñuka iglesiaka, pi mana shayarinkachu, ñuka wañush washam shayarinka pipish. Chay nijuna tiyanchu. Chay pastor pusham yachachik. No, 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 ñuka lato, ñuka lato, ñuka lato, ñuka, no, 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 pi nama yaykuna kanchu, pipi, charirado. Mana. Kanpak churi shayarina kan. Kanpak nieto shayarina kan. Kanpak jachun shayarina kan. Kanpak ushushi shayarina kan pulpitupi. Kanpak nieto shayarina kan, predicana kan. Kanka ña yuraksha umita washamu tiyarina kanki. Washamu tiyarishpa maquilasa Diosta mañakuna kanki. Chay joven, chay profesional, predicakpi, yachachikpi, rimakpi, animachikpi, chaypi ñukuchik pastor, washamu shayarina kanchik, washamu rikuna kanchik. Ñukuchik nishka washa pitaq yachachinka, pitaq willanka, pitaq parlanka. Jovenkuna shayarina kan, jovenkuna entonana kan, promo profesionales, rimana kan. 40 años iglesia, 45 años, 50 años iglesia, ña shukta chay mucho más yuraq umita tukushun. Discipulana kanchik, parlana kanchik. Allichu. Creo que ñuka miembrokuna washan tiyankichik may miembros, hijas, ¿dónde estás? Hijos, ¿dónde estás? Chawpi tiyan chiwakuna. Chiwakuna chawpi predicakuna. Paykunatam shayachini predicachun. Parlaychik, dirigichik kankuna. Ñuka ñami edayani, yachaychik. Maypi paykunami killakulaya tukun, mana responsablelaya tukunkuna. Chaymanta maypika llakirini. Ima pitaj ñuka randi ashawando, ñukata vencin, ñukata más preparado, profesional shamushayaringa nishpa. Dije, Dios ocupachu chay joventa, Dios yachachichu paykunata. Ñukanchik mejor nishu pagui, shuktakuna shamuchu, shuktakuna tiyarichu, Diosta servi chay mejor obra, mejor servicio para la honra y la gloria de Dios. Amén. Maduros. Los ministerios de alabanza, disciplinados. Diriginam kanki wawkikuna, killata mana culto shamun ña chay domingo diriginam kanki nijika ña chaypi puntual shayakun. Kuti dirigichishka washa kantash washa rikuy kuti imala shamuku shamukunchu, tiyakunchu, kantachikunchu, tiyakuna. Paypak silla tiyarina banca tiyana isha. Imalayata ñukush vida cristiana wiñarishun, imalayata ñukush vida cristiana kawsashun. Ñukanchik Yayito Dios munashinaga maduro sinchi kashun. Mayqikunaka iñita riman, llukshirin, iñi riman ladoyan, ña rogada warmikuna, ña phiñarinla, coleranlla, aburririnlla. Ñami wamitas, ñami kantak warmikuna, ñami altar shayar wawkikuna, ñami idakyashkanchik, ñami viejito tukunchik, mana wawachu kanchik. Ñukanchik wawakunapish casarashkami, casarashka washapi ñito ñitapish shamushkami, viejitomi tukushkanchik. Ñukanchik kay poste shina sinchi runa, sinchi warmi. Iglesiapi rimakpipish, iglesia phiñakpipish, mana kasupipish, Dios solo pagui, upalla, ñawi rikush rindik uyaywan kayakama. Kutin tigrana shamushpa, kutin banqueta hapina, kutin tiyarina, chaymi maduro, sinchi runa, sinchi warmi, obrata servinga wawkik panikos. Recién la pastor karkani. Wambrito. Pastor. Ñukapish Yayito Dios kunkush wakshaka huchamanta predicashkani. Urikukpi urikushkawan ñapish ninlla chay diaconokunaka nin. Pastor Alejandrito, pandami predicanki. Kaya tantanakupi shamuna kanki, presentana kanki. Kaytika maki waktirkachu, alli nirkachu. Pastor kaytan predicanki, kunaka sukta killata mana iglesiapi autorizanchikchu predicachu. Tiyarinami, gracias papito, Dios le pague. Kipata ña chay shamukpi, chay hapik tukukpimi nirka, pastor, seguromi Dioska kanwan rimashka, seguromi Dioska ocupashka, kan predicashkami chayamunchik, kan yachachishkami chayamunchik, altarpi shayash wakash urikushkatami rikunchik. Perdone pastor, kunaka kaya tutamantami Diosta mañakrinchik, kaya tutaka shamunki, manara sukta killa tukunchu, pero faltanmi killakunapi, pero ñukunchikmi kanpak disciplina alzashun ninchik nirka paykuna rogarishpa. Kay siervoka mana llukshirirkachu, mana cultumu fallarkachu, mana laduyarkachu. Katikurkallami, tiyarikurkallami, uyakurkallami. Dios hace las cosas para una bendición de Dios. Amén. Ñat kanpish llukshi llukshi purikunkiman. Shuk killaka Tambulumamu rin. Kuri sisapi shuk killa kutin uramun ña. Ura iglesiamu rin, Jawaluma rin, Santa Rosamu yaykun. Purikunlla uri uri wichi wichi wichi. Maypi alli kaypish na kuyanchu, kaypish mana kayanchu, kaypish mana. Maymi mejor ama risha. Maypimi kawsanki, maypimi kanpak iglesia, maypimi kanpak congregación, maypimi kanpak cantana, chaypi kawsashun, chaypi tiyarishun, chaypi mañashun, chaypi paguirishun. Ñukanchik, ñukanchik cuerpo, ñukanchik aycha, Yayito Dios pushankakama, rimankakama, aparinkakamami, llakiwanpish, wakaywanpish, iglesia kurisisapimi kawsana kanchik, purina kanchik, yachana kanchik. Yayito aparikpika, chay ukumantami Dios solo nishpa llukshishpa rishun, Diospuk presencia chayash wawkik panikos. Taytamito bendeciachu. Dios wakichichu, pastor. Ñukuchi michikunata mana gloria charinchu. Rimakpish piñarinmi, llaquichinmi, huacachinmi. Chiripish haypipish mana ninchu, hayka shuk silla kaypi tiyari mana ninchu. Mana imata hapinrayku Diospa obrapika trabajashpa kawsachinchu, sino Dios wak pastores, Dios kayashkamunta sirvinchik. Paypak munaypi kawsashun. Pastores michijuna, kanpak recompensa, kanpak obra, predicashkamanta, yachachishkamanta, malanuchishkamanta, Diosta mañashkamanta, kanpak premio hawa pachapimi, mana pi privilegiangachu, mana pi honrangachu, mana pi gracias mana ningachu. Wichila cielota rikushpa nishun, Papito Dios, imapakta kayarkanki, wakachunmi, sufrichunmi, wikichitachunmi kayashkanki, kaypimi kani, rurashalami, pudishalami, chayashalami, yachachishalami, parlasha nishpa, punllanta Diosta mañashun, tukuykuna kushilla, alli kawsashpa, pagui nishpa kawsashun michikuna. Phiñakuna tiyanmi, rimakuna tiyanmi, murmurakuna tiyanmi, huchachikuna tiyanmi, llakichikuna tiyanmi, wakachikuna tiyanmi, pastores. Ñami edayashkanchik, ñami parlaykushpaka shaykurishkanchik. Wikipish ña mana urmasha nishkachu. Pero kanpak laditopi, kanpak kuchupi, Pastor Ángel, 38 años vida paktachishkamantaqa kantaka uqllankami, pushankami, yachachinkami. Yayituta rikurishpa katinki, Yayituta rikurishpa servinki. Tukuypa alli nishka mana kankichu, phiñashkami kanki, patikuna kuyashkami kanki, patikuna ni mana kayankapishchu, maypita kanki mana ninkalchu. Pero vamos a mirar a Dios. Diosta rikushun, Pastor Ángel. 38 años tami paktachi kanpak iglesia, kanpak congregación. 39 años chayakpika shuktalaya charikanki. Ña shuktalayami rimanki. 40 años iglesia chayakpika, ishki wata washa chayakpika, ña mana chay estado físico pichkanki, mana chay yuyaypichu kanki, shuktalayami preocupanki, shuktalayami sustarinki, shuktalayami Diostaka mañanki. Mirar a Dios, pastor. Mirar a Dios. Chakipika rumipi rikuringami, kashapi rikuringami. Único Diosta servinki. Luchanki. Mashkanki. Pastor, te quiero con todo mi corazón. Te respeto, mi pastor. Te honro como mi siervo, mi pastor. Aunque diga lo que diga, vamos predicando el mensaje de Dios. Vamos hablando la salvación de Dios. Aunque te botes lágrimas grandemente, no importa. Dios te quiere extender su brazo hacia ti. Mi pastor, levántate, camínate, ponte de pie como soldado de Jesucristo. Como poner una bota grande de Policía Nacional, ponte con el Evangelio. Agradece a Dios. Agradece, pastor. Dios le pague. Kay humilde siervo kay tutapu kay ishkamanta, punllapu kay ishkamanta. Mucho recuerdo apashpa rini mana kunkarishachu. Kaparishami, kaparishami, ñuka Diosta y kaparishkanimi tukuy riqsin horasmanta. Pastor, quiero abrazarte. Pastor, ven. Kiki warmi maypita, kaypichu. Venga, mi pastor. Venga, pastor. Suba. Shayarishun. Dios bendeciachu. Ven, mi pastor. Basta con mañashunichik pastormanta. Pay shina joven karkani pastor tukushpa. Pagui nini Dios chariku todavía kay pachapi. Pastor, invito. Ñuca pastorta shamuy Diosta mañashun. Ñuca pastorta shamuy. Yayitu makiman sakishun. Ven, pastores. Chiwasha diáconokunata kayani. Pitaq pushakuna kankichik, shamuychik, invito a los de, a mis hermanos diáconos de la iglesia. Hola, hola. Sí. Kuna iglesia, iglesia shamupaychik ñuka pastorwan. Jesucristo. Chapi churash tukuykuna pagui nishpa. Washaman kajkuna Sakipashun. shayarisun, por favor. Tukuykuna. Amén. Pushakuna, maypi kankichik? Tal vez ñuka wawqi pastorta wakachishkankichik. Tal vez kasushkashun mana kasushkashun. Tal vez pastor yachachikpika mana entendishpa kawsashkashun. Hola, hola. Maykikunaka yayata shina, mamata shina kuyashkankichik. Pastor, maypi kanki? Allillachu kanki? Pikachakuna nishkanki maykikunaka. Qué gran bendición. Chay mensajeta kachik wawqi, chay mensajeta kachik pani, tapu una gran bendición. Hola, sí, sí. Pagui nishun. Hola. Pagui nishun kay horas. Micrófono, por favor. Ñuka wawqi Benedicto también invito. Shamuychik. Como líder de la iglesia. Tú eres comprensible. Shamuy. Tú Mayqan eres miembro ñuka pastorta, Dios lo pague nishpa, chawpi churashpa mañasha nishpa Perdono shamuy. mis pecados. Kay iglesiamanta miembro. Kanpak pastorta charinkimi, kanpak michikta charinkimi. Tú eres Chawpipi churashpa, purishpa, yachachishpa. Diosta mañashpa kawsanata yachashun. Iglesia bendeciado kachun nishpa. Pastor provinciakunapi predicashpa purichun nishpaka. Kan mañashkawan, kan apoyowan, kanpak kikin vida kashka kachu. Venga. Mayqin miembrokuna tiyanchu, venga, venga. Ñuka wawqi pastor, 38 años paktachishkamanta, mañashun kay tuta. Pagui nishun. Venga, hermano, miembrokuna tiyankichikchu. Coro kantaq panikuna maypi kankichik. Coro kantaq panikuna. Kanpak yayituka riki kaypi shayakun. Nunca me Wikita shintashpa shayakun. Mana mikunamanta ni mana churanamanta. Sino kankunata rikushpa wakan. Ay, ñuka churilla, chayka llakichikmi, chayka ñukata wakachikmi, chayka ñukata kuyanmi, chayka perdonakunmi nishpa. Shamuy mamita. Nunca me dejes solo. Llukshimuy. Mi amado Jesucristo. 38 años. Kaymanpi shamuychik. Hola. Invitani. Shamuychik. Kay tuta pagui nishun. Mensaje uyakshinaka. Pagui nishpa yayituta mañashpa, pagui nishpa, agradecishpa tigrashun. Mashna kuticha llakirirkanchik Dioswan. Mashna kuticha culto mana shamurkanchik. Mashna kuticha Diospa munaypi mana kawsarkanchik. Mashna kuticha michikta yachachikta llakichirkanchik. Kunan tuta nishun yayitu kaypimi kani. Estar muy triste. Kaypimi kani yaya nishun. Si puedo equivocarme, nunca Pastor. me dejes solo. Kanpak Mi kikiwanta kunchik. amado Jesucristo. Kaypi wapushashka kanki, pastor. Kaypimi kawan kawsakuna. Hola, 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 sí. Kaypimi Hola, kamun sí, hola. mensajta uyakuna. Kaypimi kamun yachachishka kadu wawakuna. Kaypimi riki. Mana kanchachu kanki wakanki. Mana kanchachu kanki sufrinki. Kamun rimashkakuna, kamun yachachishkakuna kaypimi. Kaykunamanta Diosta mañashka kawsanki. Paykunamanta kunkurishpa kanki. Paykunamanta kaparishpa kawsanki. Pastores maki churashkumi yaykuwaka pastorpi. Pudishpaca kunkurishu, pastor. Hola. Hola. Pagui nishu. Kunkurishpa, Yayito. Ñukata kuyak llaki Yayito. Apunchik Jesucristo. Dios solo pagui kay tuta, Señor. Kuyak ñuka kishpi. Kapak shimita kay tutaka willashpa parlashpami. Hatunta kushikuni, Yayito. Ñukamun chay voces, chay dones ka Dios kushkamanta pagui, papi. Aunque médicos nishkami yamana rimi tukunkichu más. Pero rimashpa katikuniraqmi, kaparishpa katikuniraqmi, Yaya. Chawashaka Iglesia Evangélica Curisisa 38 años ta paktachishka. 38 años de vida cristiana. 38 años pika mashna kushi wakarka. Mashna kutin llakirirkakuna. Kay tukuy uni watapika mana chinkarishkachu. Mana tukurishkachu. Kama wasika mana wichkarishkachu. Ashtawanpish ashawmi paskarishka. Ashawmi shamushka. Ashawmi juntashka, Yayito. Pagui, Yayito. Ñuka wawki Pastor Ángel. Kaypimi, Yayito. Siervo humilde, siervo sencillo. Un ministro joven, capacitado, preparado, Dios. Akllashkankika kay tukuykunap chawpimanta, Señor. Kapak wakuna michik kachun, yachachik kachun, parlak kachun, ayudak kachun, rimak kachun, aconsejak kachun. Warmi pushashka, wawa pushashka, kikin churi pushashka. Papito, yachachiwayari. Kapak michik tukush kawsanaka mana sencilloka. Mana fácil purinallaka. Kasuchu mana yachu mana uyachu. Rimakunallaka, parlakunallaka, kaparikunallaka, Yayito. Ñuka wawki Pastor Angelpa kallupi, shimipi, yuyaypi, kapak shimita tarpush cada punlla churapay. Cada punlla preparashka, Señor, me disculpay. Kaypi ñuka wawki, líder Benedicto, Señor. Mashna kutin chay iglesia wiñachinkapak lucharka, shamurka, pusharka, wakarka. Kaypimi kay tukuy miembrokuna. 38 años de vida cristiana. Mana chinkarinkachu, mana tukurinkachu. Sinchi purikunami, sinchi kantakunami, sinchi kanta mañakunami. Pagui, Yayito. Pagui, Dios. Kaypimi kurup kanta. Panikuna, pushak wawkikuna, miembrokuna, Iglesia Curisisamanta. Dios solo pagui nishpami shamurkanchik. Kushikushpami shamurkanchik. Kanta agradecishpami tigrashun, Yayito. Pagui, Dios. Dios solo pagui, Santo Dios. Kama makita churaway. Bendicionpi churaway. Kama kuyaypi kawsachun. Shuk iglesia shamukuna. Kaypi kajkuna, kamuwakuna, churikuna. Diferente iglesiakunamantami shamushka. Chay bendición, chay kuyka, kama munaypi kawsachun nishpami. Dios solo pag nishpa. 38 años de vida cristiana. Iglesia Curisisa paktachishkamantaka. Pagui, papito Dios, ninchikmari. Kushikunchikmari. Ñukanchik kunuk shunkuwanmari kushikunchik, Yayito. Aunque luchas y pruebas, tentaciones, necesidades, fracasos. Shamushkami, purishkami, bañashkami, kantashkami, yachashkami, preparashkakunami. Dios solo pagui. Pagui nishpami kay tuta. Dios solo pagui nisha agradecipami. Wakichi Tukuykuna Dios. kushikushpami. Chaski Yayapa, Dios. Churipa, Soberano Dios. Kampak Chuya Espíritu Santo shutipimi mañashpami. Pagui ninchik. Pandarik. Chashna kachun. Amén. Amén. Gracias, pastor. Amén. Mashakuna makita waktarishun kay sumak tuta. Dios solo pagui, amado pastor Alejandro, sumak Dios shimita kararka. Kipashamkunata ninchay shamushka, buenas noches. Amado pastor. Kampak pastorta michikta ukllari. Ladopi pushashunmi, apashunmi, awkaychu. Kushishkani Dios solo pagui, taytamito bendeciachu, Dios wakichichu. Ñukanchik wawki salmista Dios solo pagui, katishun ñawpakman. Buenas noches.